Hello, tuni Kuki News hin ve a hin ngailu ho jouse nabonchauvin nilhah pha kahin bolin, nabonchauva lim nahi soh kei uvin ahi. Tuni hin igamsung inamsung thilsoh ho abanbanin hin vekit u hitin, abanbanin mipin ihetthem nadiu le igamsung inamsung dinmun ho pa hi mi jousen lunggil tah a ingaito diuvin jong ahung kihetsah kit in ahi. Hiche tuni ihin sei diu i topic u chu ahile, Meitei gamsunga jong hi melhetlou hon jan hi World Cup etnop laitah a, vetnop laitah a hi melhetlou ho in khat na hi agalut uvin, in agabul uvin, ajipa akaplih uvin, anu, ajinu hi chema ana sun uve ti ho jong hi mu ahin. Chule Kohur in jong tuletu a Kuki chaten government henga kiphinna anei u, tuletu a ichenkhompiu imelma hon blockade eibolkhumna chung uva government in agangthei lampen a hondoh ahihen, government in hin hongdoh hen lang, Kuki chate chenna gamkai sunga jong free neh le chah kipohlutna ho hi angaina banga akipohlut theina dingin tohgon hin nei hen tia thumna ana kinei pen tuni chan geiya government in response apeh lou, government in donbutna pelouva, tuni chan geiya hiche blockade kibol ho ahina bangtah a achelhah jinga, dan dihlou tah a economic blockade kibol ho jong tuni chan geiya hongdoh theilouva aum jeh in ichan ham khat a demna abol e ti ho jong hi mu ahin, hiche chu tailouva jong tuletu a hi Tangkhul hon agamkai sung uva Center Force hon AR ni ambush ana kibol a, ana kithana chunga tua hi Center Force hon Tangkhul ho gamkai jong hi aphat chenga hi operation abol uva suhthengna ding tohgon hi anei jing u ahin. Hiche chunga jong hi TNL hon thuphon ana bol uvin, Tangkhul Naga Long kiti ho hin hita chu thuphon khat ana bol uvin, ka gamkai sung uva Tangkhul kho kiti photphot na hi security force hon operation nabol theilou diu ahi tia jong hi thuphon ho jong abol e ti ho jong mu ahin. Chule igamkai sung uva igam inam a dinga phatchomna jat chom chom kibol ho jong ihin sei diu ahi. Tuni 20 July 2026 ahitan, tuni chan geiya jong hi igamsung inamsung hahsatna hi ivetna hile, lungdon aumin, tuni lhah jinga jong hiche video ihin sem uva jong chu Kangpokpi gamkai IT Road langa jong hi Milong hon thal ijat vei ham khat ahin kap kit uvin, amun amun a hi boina aum e ti ho jong chu mu ahin, ahinla itobang ichan gei hung lhung ding ham ti vang seithei ahipon. Hiche ho jong chu update imu uva ahile, abanbana jinglang ham ahiloule, video kit teng jongle update hin bol kit u hitin, tuhin news ho gave kit leu hen. Jan hi chu ihet soh keiu ahin, tuni ti ding ham ahiloule jan lhah ti ding ham. Hiche World Cup tuletu a vannoi leiset in kichep golse avet nom pen eiho gamkai sunga jong, eiho nam sung seh seh jenga jong, koiman eihet phah peh lou vanga chu a group a group ma, agamkai agamkai a kikhen a, Argentina fans loi, Portugal fans loi ti ahi kikhen a, hita chu ana kina loi tampi, ama ama country panpi loi jong tampi ana kium ahin, hita ina kigotna ho lha ijat ham khat ahung che jouva, lha khat val jinjen ahung che, ahung chalhah jouva, jan lhah tile hen tu jingkah matah a chu 12:30 lah a chu World Cup akichaina ding final pen chu ana um ahin, final match ana umna a hi Manipur ahin, Meghalaya ahin, Kerala ahin, hiche state thum ho India gamkai sunga hiche state thum ho a hi government in state holiday declare ana bol e ti ho jong chu mu ahin, ajeh chu tulai chapang ijat ham khat jong hi football peh a thanom ngen ahi louvai le anu apa football peh ve a chapang ho school kai hahsatna atoh jiji uva chu hiche Manipur, Meghalaya, Kerala gamkai sunga government in hitia chu holiday declare ana bol in, tunia jong chu chuti ana lhauve ti ho jong chu mu ahin, mi ijat ham khat in achate school kai ding ahilou vai le a school kaina diu khohsah jeh a chu avet ding jong phatetah a ve theilouva ana um ji ahin, ahinla tunia hiche state thum hon minu mipa ahilou le chapang ho ding gelna in World Cup final match aum jeh in chuti ana peuve ti ho jong chu mu ahin. Hiche 2026 World Cup, Football World Cup ana umna a chu Spain hon lolhinna ana chang uvin, amahon championship chu ana kilah tauve ti jong chu mu ahin. Spain hi ihet diuva chu tuchung World Cup alah u hi anivei channa alah u ahin, kijoma vang ahipon, ahinla World Cup hung kipat til a pat a amaho gam in World Cup championship alah u hi anivei channa ahitai. Chule akitetpiu Argentina ho, amaho hin 0-1 a ana lel uve ti chu mu ahin, Spain 1 ahin, Argentina 0 ahi. Aban le hiche keu chu ahipon, Spain langa kona hi best young player a jong ana mu uvin, Golden Glove ho jong ana mu uvin, Golden Boot ho jong mu uvin, hitia chu Golden Ball ho jong amaho ana kisan uve ti chu iga het thei diuva iphon u ahin. Aban kit a hi ahile Imphal East, Manipur, Meitei gamsung ahin. Valley of Death gamkai sunga thilsoh khat gasei leu hen, janlhah a football chu pung 12 le kim a kipan ahin. Hiche pung 12 le kim a football ana vet jing lai u, mi tampin hiche FIFA World Cup ana vet jing lai u chun mi phalou phabep pi hi ana vah kit uvin, in khat a hi aga lut uvin, hiche in chu bulu ding agouvin, apasal hi kum 52 mi ahin, ama chu ana kaplih uvin, ajinu kum 53 mi chu ama jong chu ahung eu phat in chemcha a ana sun uve ti ahin. Ajipa vang chu amun a ana thi den in, ajinu hi chemcha asut jeh uvin, amun a vang chu ana thi pon, apet pet na hitia chu thal ahung gin phat na hi akap ho chu ana jam mang uva, akap ho ana jam mang phat uva chu aheng akom a, a inkom lah a football ve ho hin aga del uvin ahile, hiche mun a chu akap ho chu koima vang ana um tapon, ahinla ajinu chu nasatah a thisan ana long in, ama chu apet pet in Shija Hospital a ana polut uvin, hitia chu Shija Hospital a hi first aid abolpeh jou uva hi JNIMS a ana polut kit uve ti jong chu mu ahin, ahinla tua hi hiche akitongkha nu chu danger a kona, thina dinga kona hi neocha hung phadom a, ahivanga adinmun chu critical mama nalai ahi ti jong hi iga het theina diu le, Meitei gamsunga hiche tobanga hi tu le tu a hi neh le chah Kuki chate a dinga, Tangkhul ho le Meitei ho kitho a, Kuki chate neh le chah akhamna chung uva hi Meitei in jong athoh lel lou ahipoi ti chu iga het theina diu. Agamsung uva hi neh le chah hahsat jeh a, amaho le amaho jeng jong attack kibol to jong hi tampi um ahin, tua jong hi National Highway 2 a hi ache theilou phat na, National Highway 37 hi sum le pai ijat kiseng jongle double a aman tam jo jongle hiche lang hi amanchah jing u ahin, ahinla tuni thilsoh ho jong chu imu ahile lampi ho a hi nim achim in, hitia chu lampi ho jong hi ase lheh jing e ti hi mu ahin, hiche ho suhthengna dinga chu hapta khat jong lut maithei, ni thum ni li jong lut maithei ahi tia chu natong hon jong thuphon abol uvin, lampi vang akiho thei poi ti ahin, akhuti ahile chun Meitei gamsung jong hi ichan geiya neh le chah hung hahsa ding, thil le lo man jong ichan a hung kal ding ham ti hi seithei hi nailou ahi ti chu ga het thei diuva ihin phon kit u ahin, aban kit a hi ahile Kohur hon tu chunga hiche economic blockade kibol a, Kuki Zo chate a dinga neh le chah ahung kipo ho jouse tuni chan geiya Milong ho le Tangkhul ho kitho a, Kacha Naga hon Kuki chate gamkai sunga neh le chah lut ding jouse phatetah a economic blockade abol uva, atinna chung uva hi Kuki nam sunga kiloikhomna CSO dangdang KOHUR ahin, ahilouva ahile CoTU ahin, Kuki Inpi ahin, hiche hon jong government henga hi tepna ana nei u ahin, hiche economic blockade hi nei ladoh peh uvin tia chu thumna ana nei u ahin, ahinla ana ladoh jou lou phat uva chu CoTU makaina a hi Sadar Hills gamkai sunga Kuki chaten hichea Tangkhul neocha khat um hon ka gam sunga neh le chah lut ding ho akham thei ahile, keihon ka kiladoh diu ahi tia lam ana jot uvin, hiche suse dinga chu ache uva ahile, Center Force ho toh kinotona umin, tear gas ho ana kapkhum uvin, ahinla leader ho le Center Force ho kihouna, State Force and Center Force hijongle, hichea Center langa, State langa leader ho toh Kuki CSO leader ho ana kihouna uva, Center hihen, State hihen, government langa kona palai hon thu ana seina uva chu ahile, phat chomkhat nei peuvin, keihon hin kihoupi uving katin, hiche economic blockade hi ka ladoh sah diu ahi tia chu assurance ana pe u ahin, hiche assurance apeh kit phat na chu eiho chu ana kinungle kit tan a, ana kinungle kit a tuni chan geiya genthei kitho ahin. Ahinla hichea Central le State government ho kitepna chu tuni chan geiya lolhinna aum louna chunga chu tuni a hi KOHUR hon jong demna ahin bol thah kit u ahin, hiche chunga hi Manipur CM ahungin, Meitei ho CM ahungin, Senapati gamkai sunga jong UNC ho toh jong ana kihouva, tuni chan geiya imacha aboldoh jou lou ahin. Ahinla PM Modi ahin, Home Minister Amit Shah ahin, amaho henga jong appeal ana kibol in, memorandum ho jong akipe in, ahinla tuni chan geiya hi Central Government le State Government in imacha aboldoh lou jeh in, KOHUR hon agangthei pena State hihen, Center hihen, Government in agangthei pena panla hen, akhuti louva ahile Kuki chate gamkai sunga neh le chah kikhahpi jinga mun dang danga free tah a kilha ho hi keihon jong action kala diu ahi ti chan geiya hi thuphon ahin bol uvin, Central le State Government in agangthei lam pena panla hen, Kuki chate gamkai sunga jong neh le chah hung kitol ho hi nomtah a akitol lut theina dingin, government in pan hin lagang hen tia jong chu KOHUR in thuphon ahin bol e ti jong chu mu ahin, Meitei news ho vang vanga hi tulai hi ivetna hile, tua hi Kuki chate hin hiche blockade neocha kibolna chunga genthei hahsatna athoh uva, athoh lel uva gam dang danga jam u ahitan, hiche separate administration athum pau hi hiche sanga hahjo ding ahi ti hi akihet lou ham? Hiche economic blockade neocha kibol bon athoh jou lou uva ahile separate administration athum u hi bailam tah a mu nge atiu ham? Hiche sanga ale soma hahsa jo ahin thoh diu pa hi athoh jou diu hinam, tunia neocha khat kibol a bon jam jam uva pan bon la thei lou uva tia hi eiho u ahin, alangkhat a chu adih adih aseidoh uva ahi. Tunia hi Kuki chaten ka gamsung ka namsung kihuhdoh ing katin, ka gamsung ka namsunga keima thu che hen, keiho thuneina bou hita hen, keiho vaihopna um tauvinge, separate administration chu keiho khut a um ta hen, ka gamsung uva um ta hen iti uva ahile, hinge Meitei hon tunia blockade neocha abol uva, Tangkhul ho toh kitho, ana, Kacha Naga ho toh kitho uva, blockade neocha eibol khum uva, ithoh lel uva ahile, hiche chu asei u chu dih thou e, ale soma genthei hahsatna ithoh diu ahi, separate administration muna dinga ati pa chu adih adih chu tunia jong hi eihon hiche chu inop lou jeh uva Manipur government a kona natohna nei ho, sum le paisa na nei hon jong ingah ngam lou piu chu le na. Ahile i MLA hon jong tuni chan geiya separate administration muna dinga angah ngam lou piu chu la. Hiche chu kiseina hi chu. Na, Tuni a hi, Meitei hihen, Tangkhul hihen, i lampiu hi, itobanga hiche sanga khah be nge ti jongle, akhah be thei lou chu. Ajeh chu, tuni a hung lhai ho jong hi, amaho a dinga thil phachom bou chu, Kuki chate a dinga, aphatchomna behseh um talou chu, alhai ho jong hi na. Ahivanga chu, tuni a Meitei pan asei. Hiche economic blockade neocha khat kibol a bon, Kuki chaten thoh jou louva, separate administration mu nge ati le, ale som a, hahsa jo athoh u ngai ahi, ati chu, dihna um chu. Tuni a hi Meitei government a kona sum le pai mu ho, Meitei government a kona kisamkai ho jousen i ngah ngai u chu. Na, i ngah vai le i neh chah holna chu neokhat hung genthei lou ong na. Ahile, MLA hon jong ahin ngah kit na vai le, alak tel a sum sang hon jong ahin ngah teng u le, amau jong genthei di tina chu la. Na le, hiche ho chun i bol jou kei teng u le bou chun, i mu diu tina hi chu. Tuni a hi, lampi hiche sang khoh jo ki block in tin, genthei in tin, khuti in tin, tina hilou pi chu. Tuni a Meitei government ho jouse i dalhah u ngai chu. I dalhah teng u le, henge i genthei diu ahi, ahinla, i masang uva hung lhung ding. Hiche government i hin kisem doh diu, separate administration atuma kivaipohna i hin nei diu pa ho. Iti nop a nom hitam ti chu. Nga, iti nop a nom hita, i gel mei mei jong le, amu thei ho, ahilou le, vision nei thei ho dinga chu. I ga gel mei mei jong le, tuni a hi, kithi jong le khoh poi ti hita chu. Ahivanga hiche mu thei nailou ho chun, tuni a Manipur government a kona ana tohna, neocha khat jong chu, adalhah ngam lou chu. 50,000, 60,000 asanna ho jong, adalhah ngam lou chu. Agam anam a dinga hiche chu, 50,000, 60,000 chu, a-it joh ahi chu. Hiche i laise uva tuni a hi ka nam mite ho i mu lou diu. Hiche tobanga hi min ei eng bol bol, i genthei thei jeng diu. I CSO hon thuphon abol bol jeng diu, mipi kigenthei thei jeng diu. Mi genthei ngal ngal a, i genthei nau ahung kibah tokah ahi, i nam sung uva solution khat jong hung um lou ding ahi. Hijeh chun ka nam mite ho, tua neh le chah i nei pet pet nu, phat kilem pet pet na pangkhom u hitin, ahao avai um louvin, agenthei te anomsa hon kithopi ute, avaicha ho ahaosa hon kithopi ute, ahat lou ho ahat hon kithopi ute, panla khom soh kei leu hen tuni a hi nomtah a, i gam i nam sunga eihon vai kihopna separate administration kiti chu i mu diu ahin, ahinla hiche tobang chu i bol ngam lou laise uva, tuni a hi i gam i nam sungin genthei i thohna pau hi che jom jing nalai ding ahi ti jong hi ka seidoh nom in ahi. Tua jong hi veta Manipur government noiya i um jeh uvin i gam sung i nam sung uva IDPs ho ti chu, akho aveng kihal a relief camp a um ho hi tuni a Kuki chate keu ihi lou chu. Meitei ho jong um chu, Meitei hon jong hiche DBT ho hi amu chu, IDPs hon lhatin, lhachenga sum asan ho na. Lhasih le sum asan ho pau hi Meitei hon amu mu jeng chu complain khatvei jong abol kha lou. Chule Meitei ho vang vang chu complain bol mala la a, a in sahna diuva lakh 7 gei apeh u jongle, akineh chai u ta chu, in asah nailou vang vang chu aneh chai tau. Na, a in jong sa deh lou ahivanga chu relief a umnauva chu lakh 7 gei, lakh 3 3, amaho building dungjuiya chu sum amu tau chu la. Na, eiho Kuki chaten hiche chu tuni chan geiya kimu nailou chu. Hiche keu chu hilouva, lhasih le asum san pau, 10,000 kahepoi, 50,000 kahepoi, 20 kahepoi na. Hiche DBTS atiuva, lhasih a asum san pau jong khu tuni a hi kimu talou chu. Tuni hi date ijat tam, 20 tiu chu la na le. 20 July ta chu. Ahivanga nidanga chu tarik 10 masanga jong amu jiu ta chu. Ahivanga tu chunga hi tarik 20 lang lhing ta ahivanga tuni chan geiya amu lou. Hijeh a chu Kangpokpi gamkai sunga IDPs committee hon jong agangthei pena hiche DBTS sum ho hi release hin bol dingin jong government henga ngehna ana bol e ti hi chu. Na, hiche Kangpokpi district keu hilou, Churachandpur gamkai sunga um hon jong amu nailou chu. Hijeh a chu hiche tobang ho hi direct a mu nge Manipur, Meitei government in, anop phat phat le eikhahpi ding, anop phat phat le eilhapi ding, ti ho chu, hiche ho a ikidepend jing laiseuva chu, Meitei ho khut noiya i um diu ahi. Hijeh chun Manipur kiti sumang u hitin, eiho gamkai sunga hi, government atuma ikisem theina diuva, pan ilah u angai kati chu kanam mite ho. Tunia IDPs ho gentheina ho hi, hiche ho gentheina hi nailou chu ahilou vaile, hiche DPT ho mu lou vanga, genthei kisah uva ahile, igam inam a ding uvin, ithoh ngam naipouve kati nom chu. Tunia hi, ibonchauva, phatecha thoh khom u hitin, pang khom u hitin, ding khom leu hen. Hiche ho jong hi, direct a kona Kuki chate khut a hung lut ding. Ahung lut ding le Meitei hon ijat aneh uvam, Meitei hon Kuki chate a dinga sum ijat hung lut nam ti jong ahet talou ding, direct a eiho account a jet jet tia hung lut ding. Manipur government henga ikiphinna diu lampi jong um talou. Manipur government in Kuki chate chunga hitia hi sum le pai hung lut ding ho control abolna ding tha um talou ding chu, hiche pa chu kithum hi chu tunia hi. Meitei gam sunga development khat bol ding ati ahile, fund atam atam, agan aganga fund hunga natoh chal lha pei jeng. Thinglhang gam a development fund ahung teng le, Meitei in akeh khat aneh ding, akeh khat Kuki chate ahin pe ding. Kuki chate ahin pehna chung uva chu aboipi hon, hiche chu keh khat aneh kit na ahile chun, eihon ineh phah u chu 25% bou. 100% lah a, 25% tabang chu igam sung, iveng sung hung lhung bep chu. Hiche ho chu umda tahen, tunia hi center a kona 100 ahung lhun a hi, 100 eihin peh uva ahile, 100 chu direct a thinglhang gam sung lhung hen ti hi chu. Hiche ho deina a chu tunia hi ithum u hi chu. Meitei ten 100 ahung na a 50 aneh tau na. 50 aneh uva ahile 25 tabang chu aboipi eiho nam sunga leader kahi ti hon aneh kit tau chu, aneh kit uva ahile, milham ho dinga chu 25 bou um chu. Hiche chun hoilai a development isem diu, hoilai a khantouna inei thei diu ham? Hiche khantouna inei theina diuva chu tunia hi separate administration chu ngai chu. Hiche iboldoh uva ahile tunia ichen khompi, ikidoupi hon jong ichan ham khat na ihin musang diu, eihon hiche ichen khompiu, tunia Tangkhul kachan a gahon jong einoise uva, keiho indigenous, indigenous tiuva, ikeng khu noiya ikoi thei u chu, keng tadap noiya jong ikoi thei niu hung lhung ding chu. Hiche tobang chu separate administration athupi le apoimo dan Kuki chate a dinga. Tunia hiche DPT sum ho maimai a Kuki chate kiphin ngai talou chu. Indian government noiya direct a ihung um uva, separate administration imu teng le hiche DPT sum imu triple na, ale thum a tamjo chu mi jousen ihung kisan theinau lampi um chu. Tunia hiche DPT sum hung lut chu inko khat in khat amu bou chu. Ahivanga hiche inko khat in amu jat chu mi khat inko sunga chu mun li mun nga ahung lut tahen lang hile, iti nop a nop isah diu ham? Hiche chu ahi kanam mite ho, tunia separate administration kithum hi. Mi tampin ihet them lou jeh uva, tunia government suhmang ding jong kinom lou, Manipur dalhah ding jong kinom lou, hitia ipan pan pau hi. Tunia lakh khat sang ho chun, itiham khat na separate administration mu leu hen, lakh thum beh isan diu chu. Hiche tobanga chu kihi hi chu. Ahinla tunia hi ihet them lou jeh uvin, isum sel jeh u ti ding ham, ahilou vai le iselfish jeh u na, i-engset jeh uva hi, eima eima a ding bou ingaito jeh uva, tunia inam pumpin adei atup pa hi kimu thei lou ahi ti chu ihet theina diuva neocha kahin seisao jep ahin, ajeh chu inampi igamsung ahung boi teng le hin kipuna ji ahin, ijeh chun neocha iga seisao u ahin, hethem u hitin. Chule working committee ti Ukhrul headquarter a kona TNL ho a kona thu kijah dungjuia chu ahile, amahon thuphon ahin bol uvin, TNL kiti ho working committee ho hin thuphon abolnauva chu ahile, tunia pat a ti chu 18 July ni a thusoh ahitan. Hiche 18 July ni a pat a hi Central Force hon Naga Kuki kiboina sunga, hiche Tangkhul gamkai sunga hi security force imacha operation um thei talou ding ahi, tia hi thuphon ahin bol u chu. Na, eiho leader hon hiche ho kisei ngam lou chu 2023 a patna kiboi ta chu, ahivanga hiche imacha isei ngam lou piu chu. Ahivanga tunaicha February a hung kipan ho, hiche hon thuphon abol ho hi ivet na hile, angam uve. Na, the point um chu, athilbol ho hi a point um tho chu. Ajeh chu amahon security force ho, tuni chan gei a Kuki chate, ga ve leu hen, Kuki chaten 2023 a patna gal ihin nei uva. Ahivanga tuni chan gei a Central Force ho khatcha jong kithat kha nailou chu. Khatcha jong kisuboi kha nailou chu. Meitei hon mi ijat thau tam na. Aban le tua hi Tangkhul hon abol kit chu, ambush abol kit uva, atha kit u chu. Meitei hon Bishnupur a abol uva, Tangkhul hon Ukhrul gamkai sunga abol kit uva, atha kit u chu. Atha ban uva jong tua thuphon pa ve leu chun security force operation hi, Tangkhul gamkai sunga dinga ban kibol ahitai tia thuphon abol. Ka gamsung uva nanghon operation bol thei pouvin nati ta. Hoitah a lhangphong tah a phondohna bol jing u chu. Hiche tobanga hi min abol ngam ahin, ahinla eihon tunia kibol ngam lou. Ve leu chun mi lhomcha hi chu ahivanga security force ajaja a hung kitol vanga chu, amahon tho kigen uva, phatetah a tin uva ahile, a right nu akihet u chu. Keihon hiche chan gei a pan la jongle, Central Force in kachung uva action alah theina aumpoi ti chu ahet u chu. Hijeh chun amaho langa hi ve leu chun, a police ho jong amaho, a mipi ho toh dingkhom u chu, eiho chu hiche tobanga hi pan kila hen lang le, eiho police mama in ahin tum vang ding, Central Force ho toh kitho a, hita chu, milham ho ahin engbol pai ding, tear gas ho jong kap khum mai thei chu. Hiche ho tobang chu abol chu. Ahivanga Tangkhul ho pan dan hi ivet na hile chun, mi lhomcha ahivanga, amahon phatetah a houva, ka gamsung ka namsunga nanghon search warrant nabolna diu ahilouleh operation nabolna diu lekha nanei lou uva ahile nabol thei lou diu ahi tia phatetah a pan u le, Central Force in jong lona ji helouva kinungle jing chu. Hiche tobanga hi min pan ala ahin, ahinla tuni Kuki chate ikilungtoh lou jeh uvin, igamsung inamsung hi boina jing, boina jing, khamna jing in vai ahom in, hiche kham thei ho a ilop jeh uva jong hi, igamsung inamsunga hou langa jong hi kilhasam mong mong tua hi, hou ho jong hi ga ve leu hen Kuki chate Christian kahi itiuvin, Christian sunga jong hi mission ijat i um u tam na. Mission um chu asetna aumpoi ahilouleh mission atam jeh a chu Satan ahi tina vang ahipoi. Ahivanga, ham le pao kibang soh kei, ahivanga tunia eiho denomination jat chom chom a, kei letna ahipou le, kei makaina ahipou le ti ahi, mi kilhom jongle, alenpa building kigo talouva, neo chacha a, kho neo chacha ho a jong, houin ni le thum um ta na, denomination chom chom hung um ta, leader ding deina, ahilouleh makai ding thanopna, sum le pai san ding, missionary board a kona, hoilai ham khat na missionary hung sum le pai neh theina dinga chu, Pathen ihou hita chu. Pathen a jong kikinel hita chu eiho hi. Nangho Pathen chu adihpoi, nangho houbung adihpoi, nangho taodan adihpoi, ajat jat na Pathen thu a jong kikinel ahitai ka nam mite ho. Tunia hi Mizoram gamkai sunga Presbyterian ho khu veuvin. Amaho pan banga khu tunia eihon jong Kuki nam sunga mission khat seh a pan la leu hen tunia igam inam gentheina jong, in ihoubung nasan in jong, chopkham jong asah lou maithei. Government henga compensation ithum thum u ngailou ahi. Houbung in nomtah a inam ijat achop thei ahi. Na, hiche chu hitalouva, tunia akikhen uva ahile, houbung beltah jong kium talou, ahilouva ahile, tunia hi, amaho houbung athupi in, amaho houbung alen pen in, Kuki nam pumpi jong, amahon vekol thei inte ti umlou hi chu. Hiche ilhahsap nau chu, hiche na kah a chu, ineh ichah pau jong, isum holna pau jong hi, illegal ngen hi chu. Na, Min poppy cultivation eiti lou le, tua hi drugs na, narco terrorist eitiu toh na, ajat jat ibol u chu, eiho ihina pau min tunia hi expose ahin bol ahin. Hiche ho a kona khangdoh u hitin. Tunia ju hon ahin, ahilou vai le ajat jat ahin, number 4 a kivei loi, lou changa kivei loi, kani a kivei loi ngau hite. Ahithei ahile, Pathen hou chate ihi vai le, Pathen thu toh kitoh in, sum le pai hol u hitin, pan la leu hen, genthei lheh jong leu hen, igamsung inamsung chu Pathen in eivenpi ding ahi. Ahinla tunia, Pathen mei kati e, Pathen a kona kei katao ve, nampi a dingin katao ve iti uva, ataona hovin, boina ihin sem ji pau, ihin sem ji teng ule, koima Pathen hou tahtah i um pouve ti chu hung doh ji hi chu. Hijeh chun jan hi, 18 July a jong chu news kimu dan dungjuia chu ahile, hiche Churachandpur District Police ho le Churachandpur District gamkai sunga Churachandpur Police ho le Singngat langa Police ho kithokhom a operation ana bolnauva hi, kho khat na hi ju kihonna khat ana mudoh uvin, hiche ju kijohna ho jong chu ana suse uve ti jong chu mu ahin. Aban le hiche ju kijohna a jong chu veleu chun thal ho jong kikoi u chu, hiche eiho le eiho kikapna dinga kikoi bou chu, koi tabang hiche vai a suse dinga ahung kona um le kap ding ti chu hisap hi dia. Hiche ho jong hi ana kikoi chule, hiche bel hijat pi hi ga veleu chun, hijat pi a ju kihon kiti chu, Churachandpur gamkai sung kisop lai jou di chu hiche vai na. Asuhsetna ho jong chu i vetna hile, Sintex dim seh seh na ju akhol jeng u chu. Hiche tobanga business i bol uva ahile ka nam mite ho veleu chun, kum ijat hiche ho chohna ding, bel chohna seh seh a jong ijat lut di tam. Ahilou vai le kigotna seh seh a jong ijat lut di tam. Ahivanga nikhat na kichai chu. Na, nikhat na police ho gache uva, Central Force ho toh kithokhom uva, asuhset u le pungkah ijat ham khat sunga, hi kum ijat ham khat ahung kigotna chu kichai jeng chu. Tunia hi Pathen a kona phatetah a pan lau hitin, neh le chah kiholna pau, dihtah a sum le pai hol leu hen, pungkah khat pungkah ni a kichai thei thil hi umlou ding ahi ti pa chu i ga phondoh u ahin. Aban le, achaina dingin YVA le Zillai Vaiphei Student Association ho kiloikhom in gam le nam umchan ho avet uva ahile, amahon jong aponauvin, hijeh chun Zillai General Headquarter ahin, Young Vaiphei Association ho ahiuvin, General Headquarter ahin, amaho sen jong ana toukhom uvin, gamsung namsung kitoh tah le, hinkhom ding dan ho tohgon ho jong ana nei uve ti jong hi mu ahin, tuletu a hi muntina i vetna hile, mi kithat hihen, kho kihal hijongle, alhangpi a hi Vaiphei ngen, Vaiphei ngen ahin. Hijeh chun tunia jong hi Vaiphei ho jong hung khangdoh dan u ahin, Vaiphei hon jong hita chu i gam i nam boina ho a iti pan lah khom ding ham, student body hihen, ahilou vai le, welfare lang hihen, hiche lang ho hijongle, phatetah a i dinkhom lou uva ahile, boi ahitai ti chu ahin hetdoh dan u ahitan, hijeh chun YVA le Zillai hon jong kihoukhomna ana nei uvin, i gam i nam boina chungchang a hi iti pan lah khom ding ham ti jong hi seikhomna ana nei uve ti chu i ga phon thei u ahin, hiche chan chu tuni Kuki News mangcha a i gamsung i namsung boina hahsatna ho hi hiti hin pan la leu hen, ka nam mite ho i genthei i hahsatna ho hi i do jou diu ahi. Ahilou vai le tuni i gentheina ho hi hoitah a sacrifice bol tahtah u hitin, i gam i nam a dinga kipedoh tahtah leu hen, i thiltup, i doi, i ngaichat pau hi i mu vah diu ahi. Ahinla hiche ho, i gam i nam min mangcha a, eima phatchomna ding bou a sum le pai i hol uva ahile, imacha hilou diu, i gentheinau hi hung sang deu deu ding ahi ti chu mipin i hetthemna diuva i ga kihilchet theinau hiche chan chu hintin, tuni Kuki News hin ve a hin ngailha ho jouse, na chung cheh uvin ka kipah in, na bonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.